Inhlangano yabahleli bezindaba iSANEF isola i-EFF ngokwenza okuphambene nomthetho kulandela ukwenqabela izintatheli ze-Daily Maverick, Citizen kanye nezinye izikhungo zabezindaba ukuba zithamele ingqungquthela yokukhetha ubuholi be-EFF ezobanjwa kule mpelasonto. Konke kumi ngonina nanjengoko bekumawakawaka abantu abathe babhalisele ukuzimasa le nkomfa. Namajelo endaba ke wafuna ukushiyeka ngasemva kule ngqungquthela, kodwa ke bambi bakhonjiswe umnyango. Yona iSANEF imemelele kwi-EFF okokuba mayizamkele zonke iintatheli ezifuna ukucholachola indaba. Fact of the matter remains that in excess of 600 media personnel applied for accreditation. Practically, you will agree with us that it is impossible really to have in excess of 600 media personnel. As for the EFF, we are fine with all media houses except for those that descend into the arena masquerading as journalists when actually they are politicians, and you shall be treated as such. And it's not the first time we have such a useless media houses actually screaming. You will remember ANN7. Ukanti ke le nkomfa yesibini ye-EFF ityabule lo mbutho i-30 million yeerandi, kodwa ke bathi le mali ayo ye-VBS. So we have money managed the money extremely well, and we planned very well because we knew that this conference was coming on and it was going to be very costly. So no, this money has been completely funded by the statutory bodies that provide us income as the EFF. At last count, we haven't done the final tally on the expenses of the NPA, but at last count we were at about 32 million. Kuninzi ke ulindeke ukuba kuqhubele phambili nanjengoko iinkokheli ziza konyulwa ngokutsha, kanti ke iinkokheli zombutho zilumkisa amalungu ngelithi bawungathethi paha kumajelo endaba. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.